Borapansury Covid Center-ot ham guri. Jebo bile hamakkai bajeda. Se dorondoi photo loye di Borapansury, hudu pani po je lage. Se bile bana bekkani puro ede, bana se photo ote bari age. Jorotte nai, sir? Din lole goi ani loi paribo do. Tumi hon logot to de, ekdin didin mor lage de, hamani je balokkani. Ei ham, ham. Ham, ham gorana ham. Sej oye nai? Sej noi, soler. Te ikko apadoto hodokkani case oye. Case positive nogan oye. Abar tinjon oyon de? Recover tinjon. Oh. Obo ai. Te abar to ini boundary ni ekkena safety te bana jar ni. Tar por iyot no, iyot mane tho na obo ki. Iyot center oye. Ama Borapansury. Tette apadoto ei hamani soli jar. Tar por te iyot shift gora obo de ai. Oh. Obo ai. Ekkena sei bidirendi. Ibe ole Covid Care Center bo. Iyot jedokkani, jedokkun patient obak, positive obak, iyot bekkun thebakke, iyot bed-ani. Iyot jugol ejo noi, iyot gora obo. Iyot diyen age. Aro indi sei. Indi ibe ole bathroom-o. Bathroom-o ibe. Te iyot o diyen age. Ibe ole dibe room obak. Te aro indi ekko age aro. Indi ole, indiyo diyen. Mane bed sogan. Indi ekkan door age. Indi ham soler. Nire gecche puribo de? Puribong da je. Abo da puribong. Oh. Benne eccho de? Benne eccho de.